pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Agrubbuatakon, Tatang. Wenno, nasapaka la unay met ti isi, anakko. Alas 2 kano met ti meeting iti pagadalan. Naa, agsaludsodkayo pay met ngamin a, Tatang. Isu met ti naibaga ti kalugarantayo kaniak. Saanak a makimiting ita, Tatang. No saanka a makimiting, sadino ngarud ti papanam? Basta, adda napateg a papanak, Tatang. Makimitingka met, uray sagpaminsan laeng. Iti kasta, ket ammom ti mapaspasamak iti anakmo iti pagadalan. No kayatyo, didakayon ti makimiting. Ta siak pay laeng ti ibaonna. Sadino ti papanam aya? Adda napateg a lakadmi iti kumarek. Ay, kitaem a ta amangan no adda manen ti kalokuan nga aramidenyo. Narigat ti maipabarangay, kunak tumag. Ay, baso man, Tatang. Ikkannak iti baso. Ay, apay a kasta ti itsuram a nagawid? Ay, nabannogak laeng, Tatang. Kasla adda ti mangkamkamat kenka. Ay. Ay, adtoy ti baso. Mangalaka met iti danum dita. Asideg laeng met kenka. Ay, agyamanak, Tatang. No sadino man ngamin ti naggapuam a? Dimo payen maaramid ti responsibilidadmo iti anakmo. Busy-ak ngarud, Tatang. Di bali a, ta mapanakto idiay pagadalan no makawayaak. Nairana laeng ngamin a makumikomkami iti kumarek. Ania ti pakakumikomanyo aya? Basta, adda, Tatang. Diyon saludsoden no ania. Basta pagbiagan. Lila, apo, saanka kadi pay a nalpas iti ar-aramidem? Saan pay, Apong. Sadino ti naggapuan ni Nanang? Apay a kasla adda mangkamkamat kenkuana itay? Diak man ammo ken nanangmo, apok. Saanyo a sinaludsod, Apong? Sinaludsodko. Ngem dina met ibaga no sadino ti naggapuanna. Ayna wow, amangan ketdi no. Ngem dimon panunoten ti maipapan iti dayta a banag. Mangantay ketdi pay. Nakaidasarakon iti kanentayo. Umunakayon, Apong. Umayka ketdi ta agigiddantayo a mangan. Naimbag a bigatyo, Kapitana. Kasta met kenka, Manong. Adda kadi ni Tessie? Nakaturog pay laeng, Kapitana. Adda kadi masapulyo kenkuana? Kayatko koma a makasarita, Manong. Napateg ti ibagak kenkuana. Adda kadi ti basolna, Kapitana? Tinakawanda kano ni Nana Isang. Ania? Saan a nakita ni Nana Isang, ngem nakita dagiti kaarrubana, duada iti kumarina. Ay, unayen daydiay a tao. Ket ti kayat ni Nana Isang, isublida dagiti tinakawda a lakona. Agsasangokaminto idiay barangay hall. Agtugawkayo pay, Kapitana. Riingek la biit ni Tessie ta dakayo ti agsarita. Amangan ketdi no adda dakes a maisawangko. Agyamanak la unay, Manong. Mangibabainka, Tessie. Inaramidko laeng daydiay tapno adda lamutentayo, Tatang. Ammoyo met nga agrigrigattayo. Ayna wow, saan a rason dayta tapno agtakawka. Isu laeng ti ammok a pamuspusan, Tatang. Pangngaasim a, agbalbaliwkan. Dumakdakkelen ni Lila nga anakmo. Saan a takaw ti solusion ti kinarigat ti biagtayo. Ni Tatang met. Gaget ti kasapulan. Agtrabahoka. Makiteggedka ta napigsaka pay met. Pangngaasiyo a, ta diyo koma dakdakamaten ti maipapan iti daytoy a banag ken Lela, Tatang. Ayna wow. Uray saanko nga ibaga no idanon ti sabali a tao kenkuana, awan maaramidanta. Saan a tungpal biag ket mailimedmo dayta nga aramidmo. Ay, diak ammon. Ti kasasayaatan nga aramidem ket agbalbaliwka. Dimo alaen ti saanmo a kukua. Agsakdokanto no malpas ti ar-aramidem, Lela. Sadino ti papananyo, Nanang? Rummuarkay sa met manen. Wen a, ta agdiskitarak iti lamutentayo. Idiay met? Iti ayan ni antim a kumarek, a. Amangan met. Ay, awan pagdanagam, anakko. Ta agilakokami laeng met iti palaspas. Ania ti ilakoyo, Nanang? Adda iti ayan ti kumarek, a. Ala, agrubbuatakon. Sika metten ti makaammo ditoy balay, a. Ni Apong ngay ngata? Ania nga oras ti panagawidna? Dayta ti diak ammo. No sumangpet ket saludsodenna no sadino ti napanak, ibagam nga agilakokami iti palaspas iti kumarek. Wen, Nanang. Dimo liplipatan a, ta amangan no sabali manen ti panunoten daydiay no awanak a madanonanna ditoy balay. Ma, awatem man toy nateng, Lela, apok. Nangalaanyo kadagitoy a nateng, Apong? Iti ayan ni Apong Musita. Mulana dagitoy? Wen, adu ti immulana iti arubayanda. Isu a dimmawatak metten a. Usto a tapno adda ti igisatayo. Kasta met laeng ti napanunotko. Agurayka, awan manen ti tsinelas ni nanangmo ditoy. Rimmuar kadi manen? Iti ayan ti kumarina ti nagturonganna, Apong. Ay, nawaw. Apay kano manen idiay? Agilakoda kano met iti palaspas, Apong. Ay, sus. Siak manen ti madanagan. Uray siak ngarud, Apong. Amangan kunak no adda manen ti takawanda dita. No kasta. Ammok ti maipapan iti aramid ni Nanang, Apong. Kanayondakto pay nga asaren dagiti kaadalak. Agtatakaw kano ti inak. Ania? Dagiti awanan bain nga agtatakaw? Ay, apay kadi, Mama? Ay, nawaw. Dimo aya nakita ti mulak iti sangoanan ti balay? Saan, Mama. Ania kadi aya ti napasamak? Dandani maibusen ti bulongna. Kasano a napasamak dayta? Tinakaw la ketdi dagiti agilaklako iti palaspas. Napintas ngamin ket ti bulong daydiay a mulak. Adda met ti CCTV tayo, Mama. I-review yo, a. Kasta talaga ti aramidek. Masapul a maammuak no asino dagiti awanan bain a nangperdi iti mulak. Ania iti aramidenyo no maduktalanyo no asino ti agtatakaw, Mama? Makangngegda kaniak, kunakto met. Inaywanak a naimbag daydiay a mulak, ken nagrigat ti mangpadakkel iti kasdiay a mula. Sa ita, takawenda laeng a kasta. Kitaem man no am-ammom dagitoy a tattao, Miguel. Nan, kitaek man, Mama. Adda ita ni, dagita a dua ti nangtakaw iti mulak. Ay, no. Saanko met nga am-ammo dagita, Mama. Panagkunam, kalugarantayo ngata wenno saan? Kasla saan met, Mama. Amangan kunak no taga-kabangibang a barangay dagita. No kasta ngarud, i-postko iti Facebook. Ania? Wen a, tapno maammuak no asino dagita awanan bain. Ti pay laeng met mulak ti targetenda. Kitaenyo a, Mama, ta amangan no mabaliktadkayo. Amangan no dakayo ti madaksan. Saanto a mapasamak dayta, anakko. Apay koma a madaksanak ket siak ti biktima? Nakitam met siguro ti impost ni Victoria a taga-kabangibang a barangay, Tessie. Wen, Kapitana. Ania ti maibagam iti daydiay a video? Edited laeng daydiay, Kapitana. Ay, nawaw. Kasano met a naibagam nga edited daydiay? Ket naala ti CCTV daydiay. Ah? Ay, kua, Kapitana. Talaga nga awan manaknakemyo iti kumarim, ania? Gapu iti kinarigat ti biag, Kapitana. Pangaasiyo, ta diyo pagbalinen a rason ti kinarigat ti biag tapno agaramidkayo iti dakes. Nagadu a mabalinyo a pagtrabahuan dita. Dayta pay laeng met agtakaw ti napanunotyo. Nangipananyo kadagiti bulong a tinakawyo? Kua, Kapitana, inlakomi iti kumarek. Hay na, mangibabainkayo. Urayenyon sa a maibaludkayo, sakbay nga agnakemkayo. Nakasaritayo kadi dayta a Victoria, Kapitana? Wen, ket no umay ditoy lugartayo, dakayo ti makaammo a sumango kenkuana. Dakayo ti agpalawag. Apay met a kasdiay, madam? Apay nga in-postyo met ti rupami? In-delete-ko ti post-ko idi adda nag-message a kalugaranyo. Wen a, ngem nagadu ti mangipopost iti daydiay a video. In-download-da la ketdi ti in-postyo a rupami. Na, kasla basolko pay ita. Adda annakmi, madam. Anianto laengen ngay ti mariknada? Amangan no maibabainda iti kasdiay nga inaramidyo. Umuna iti amin, siak ti biktima ditoy. Maikadua, in-post-ko daydiay a video gapu ta saankayo nga am-ammo. Ammoyo kadi nga inay-aywanak daydiay a mulak, a? Ay, kua, madam. Saan a siak ti pabasolenyo no maibabainkayo man. Dakayo met laeng iti gayyemmo ti nangibabain iti bagbagiyo. Ket no dikay makisarita a nasayaat kaniak, dakayo ti idemandak. Ay, saan koma met a kasta a, madam. No kasta ngarud, aklonenyo ti biddutyo. Diyo irason ti kinarigat ti biag. Nakababain ti agilako iti palaspas a naggapu iti takaw. Ay, nawaw. Apay a nasapaka a nagawid, apok? Katkatawaandak dagiti kaadalak, Apong. Apay kano? Agtatakaw kano ti inak, Apong. Nabuyada ti nag-viral a video da nanang ken ti kumarina nga agtaktakaw iti mula. Daytan ti ibagbagak. Nakababain, Apong. No apay met ngamin a dayta agtaktakaw ti ammo ni nanang nga aramiden. Bay-am, kasaritakto manen ni nanangmo, apok. Dina panunoten a mairamramantayo iti kasdiay nga aramidna. Mabulbuliak idiay pagadalan gapu kenkuana, Apong. Mala, dika madanagan, apok, ta bagbagaak manen ti inam. Kumusta ti lakadyo, Mama? Nasayaat met, anakko. Nakasaritayo kadi dagiti agtatakaw, Mama? Wen, nakasaritak ida. Nagkiddawda kadi iti pammakawan kadakayo, wenno? Idi damo, nalastogda nga agsasao. Naibabainda kano iti inaramidko, ta in-post-ko ti rupada a dua. Ania? Ngem siempre, saanak a nagpaabak. Ania ngay ti imbagayo, Mama? Imbagak amin a kayatko nga ibaga kadakuada, agraman sakit ti nakemko. No saan a nagpakumbaba dagidiay, ken saanda nga inaklon ti biddutda, talaga a sampelak ida. Kaasi dagiti annakda. No kasta, adda annak dagidiay, Mama? Adda kano ngarud, ngem no apay a nagturedda nga agtakaw. Agturposka gayam, anakko. Wen met ngamin. Ania kano ngay ti isuot dagiti escortyo? Saankayon a gumatang iti badoyo, Nanang. Ay, nawaw, apay koma a saan ket escortanka ngarud? Siak ti mangimartsa kenka. Asino ti nangibaga kadakayo? Awan met ketdi, ngem siak ti inam, anakko. Diak kayat a dakayo ti escortko, Nanang. Ania? Ni Apong ti kayatko a mangimartsa kaniak. Amangan no makitadakayo dagiti kaadalak idiay, ket karkaro a katawaandak. Ay, kua, anakko. No ania ti imbagak, isu ti masurot, Nanang. Saandak manen nga ibabain iti espesyal nga aldawko. Ania ti masapulmo, Tessie? Kapitana, mabalin kadi nga idemandak ti baket a nangi-post kaniak? Ni Victoria kadi? Wen, Kapitana. Ay, nawaw. Apay koma nga idemandam? Wen a, ta basolna no apay nga ibainnak ti mismo nga anakko. Ania? Saan a kayat ni Lela a siak ti mangimartsa kenkuana iti umadanin a graduationna. Ta amangan kano no katawaan dagiti kaadalanna. Hay, daydiayto met ngamin a baket. Saan a mabalin ti kasta a kapanunotam. Awan ti makagapu tapno idemandam ni Victoria. Ania? Uray agpa-attorneyka, sigurado a maabakka met laeng. Awan ti nadagsen a makagapu tapno idemandam diay tao. Panunotem koma a sika ti ayan ti parikut. No saanka a nagtakaw, saannaka koma met nga ibain ti anakmo. Ania? Kitaem nga umuna ti ugalim, sakbay nga agpabasolka. Daytoy ti isuotyo a sapatos, Apong. Daytoyen, apok. Mas bagayyo daytoy. Sika ketdi met. Mugto ngaruden ti isuotko. Agawaanyo tapno saantayo a maladaw, Apong. Agrubbuattayo kadin? Naa. Kitaem man no okay laeng ti kastoy a kawesko, anakko. Asino ti nangibaga kadakayo a mabalinyo ti umatender iti panagturposko? Kayatko ti agbuya, anakko. Saanen. Agbatikay laengen ditoy balay. Nakababain met no mapankayo pay laeng idiay. Saan koma met a Tumakderkayo metten dita, ta agrubbuattayon, Apong. Indiletyo kadi ti impostyo a rupa da Tessie, Mama? Nabayag metten nga indiletko. Kitaem ngamin ti Facebook account ko, a. Kunak la ketdi no adda pay ti sabali a Facebookyo, Mama. Apay a nasaludsodmo? Wen a, ta adu latta met ti mangipopost iti daydiay a video. Tinakaw ngarud dagiti content creator kuno. Dayta met ti diak kayat kadagita a self-proclaimed content creators. Masapul nga ipostda kano met amin. Wen a, ta kayatda met a pagkuartaan. No kasdiay nga agkontentda, di koma met pagsayaatan a. Basta siak, indeletekon ti nag-viral a postko. No kasta, napanka gayam idiay pagadalan. Wen a, ngem nagawidak met la a dagus, ta diak kayat a makitanak ti anakko, Tatang. Sikanto met ngamin. Biddutko daydiay, Tatang. Ibainnakan ti anakmo gapu iti aramidmo. Isu a no adda ti maibaga kenka, dumngegka ngamin, anakko. Isardengmo ti agtaktakaw. Wen, Tatang. Laglagipem a mairaman kadagiti ar-aramidem ti anakmo. Anusam laengen ti makipurdia. Wen, Tatang, kasta ti aramidek. Nasayaat met no nakaamiriska. Ipaneknekmo a pudno ti panagbalbaliwmo, ta bareng maay-ayo ti rikna ti anakmo, ket agsublinto ti sigud a panagtalekna kenka nga inana. Wen, Tatang. Kanayonmo a laglagipen, anakko, nga awan ti nasayaat a pagbanagan ti tao nga agtatakaw. Ay, nawaw! Kas ina, agbalinka a pagwadan iti anakmo ken iti sabali a tao. Agaramidka iti nasayaat. Liklikam dagiti aramid a mabalin a mangitunda iti pakaibabainan ti mismo a pamiliam. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.